The somewhat sad northern French landscape is the backdrop for Paris-Roubaix, especially when it's dry. I find Paris-Roubaix beautiful, and dust clouds remind the riders in their brightly colored shirts. And then, of course, begins the incredible hectic, following cars, the crowd cheering, applauding the riders. To me, a complete inferno. I think, fantastic. The struggle for life, it's about winning, it's about losing, it's about everything which matters in life. Okay, why do I paint Paris-Roubaix? Pourquoi Paris-Roubaix? Bien sûr, chaque course classique a son charme, mais pour moi, la plus pittoresque, c'est la reine des courses, Paris-Roubaix. Le plat pays, vanté par Jacques Brel dans sa chanson inoubliable, avec ses horizons bas, ses ciels impressionnants, ses champs de betteraves boueux, ses routes droites et interminables, ce pays me prend toujours à la gorge par sa tristesse et sa monotonie, un monde où le temps semble figé dans le vide. Mais le jour de la course, tout a changé. Un peuple bizarre de cyclomanes se hâte d'un secteur pavé à un autre pour être témoin de cette lutte que se livrent, souvent encore à corps, les coureurs, ces hommes héroïques et pitoyables en même temps. Ici, le vrai Flandrien naît. Le Flandrien, c'est mon type de coureur favori. C'est un titre d'honneur qui, pour moi, égale celui d'un grade universitaire. Il faut le mériter par un labeur dur et cruel. The fantastic yellow shirt in this case, the helicopter, the spectators, maybe you recognize him. These riders are trying to hook up. Le jour de la course, je pars de bonne heure de chez moi pour voir le spectacle sur au moins deux côtes pavées. Le peuple se presse autour des derniers secteurs, sous une forêt de drapeaux, flamands bien sûr, mais ça ou là, on remarque un drapeau français, breton ou italien. No problems at all. Everybody is bike fan. This is one of the paintings which shows how hard the race is, how tough the race is. I mean, look at the faces. They are almost like a grimace. Les premières motos arrivent en vitesse. Leurs photographes et leurs motards, éclaboussés par cette boue du nord, les gendarmes debout sur leurs motos tout terrain. Les premières voitures cherchent leur chemin à travers les virages étroits. C'est un miracle qu'il n'y ait pas d'accident. L'effervescence du public monte. Ils arrivent, ils arrivent. Les messages de transistor grésillant sont criés à la ronde. Un tel roule en tête, un autre est tombé, un troisième est dans le balai. Toutes les informations se partagent fraternellement. Because this is their man. He is ahead. Et puis, voilà, la tête de la course. À quelle vitesse vertigineuse fonce-t-il sur les pavés épouvantables? Quelle force, quelle agilité? Puis, les poursuivants, ceux qui peinent pour boucher le trou, enfin les battus, le nez dans le guidon, leur seul but est de finir la course. Les tenues déchirées témoignent de leur calvaire, de leur chute. Ce qui me frappe, c'est que le champion passe souvent la ligne avec une tenue et un vélo impeccables. Paris-Roubaix sous la pluie, c'est beau. Cette saleté, ces têtes et ces corps éclaboussés et trempés. Pourtant, je préfère une course sèche. La boue séchée, qui est perturbée par toutes ces caravanes de coureurs et de suivants, cause des nuages de poussière gigantesques qui créent un décor mystique, morne et grisâtre,
dont surgissent d'un moment à l'autre les coureurs dans leurs maillots de couleurs vives qui donnent, paradoxalement, un accent festif à cet enfer de poudre grise. Géricault a peint son radeau de la Méduse. Paris-Roubaix est mon radeau. La lutte et l'excitation, l'espoir et la crainte, la mort et la victoire, bref, un drame plein d'émotions et de dynamisme. Pour toutes ces raisons, je préfère cette course comme sujet de mes peintures et j'essaie d'en capter tous les aspects possibles sur mes toiles. That's why I like to paint Paris-Roubaix.